Næstur fær orðið, Sturla Jónsson. Gerðu svo vel. Spurningin stutt og laggóð. Já, það byrja allir fundarstjórar á þessu þegar ég stend upp alltaf. Það alveg ótrúlegt maður. Herðu, það var verið að tala hérna siðgæðið og þess áttur og tengsl við önnur fyrirtæki og þá spurningin hvað það sem að þeir sem að tala það skilja ekki hérna í fyrstu málsgrein 9. greininni. Forseti lýðveldisins má ekki vera alþingismaður né hafa með höndum launastörf í þágu opinberra stofnana eða enga atvinnu fyrirtækja. Þetta alveg ágæti siðaregla og svo má setja hitt í lög bara. Þannig að það að takmarka það allt saman. En það sem mig langar að vita nefnilega að ég ætla að kjósa ykkur til framtíðar. Ég ekki að spekri í þessari stjórnarskrá tillögu sem núna í gangi vegna svo hún ekki að fara að eiga við fyrir en hún verður samþykkt. Og ég að fara að kjósa ykkur sem sagt til framtíðar eins og ég sagði það. Og þá spurningin vegna þess að 13. greinir segir að forseti lætur ráðherra framkvæma vald sitt. Og núna liggur mikið á mér vegna þess að það eru ýmsir smáflokkar og smábrot sem vilja komast hér inn á Alþingi. Og það 5% þröskuldur í kosningalögunum til þess að komast inn á Alþingi. Eitthvert ykkar tilbúið til þess að leggja fram frumvarp á Alþingi og breyta þessu og sita þennan þröskuld í null og gefa þar alveg lýðræðinu meiri sjens til þess að komast inn á Alþingi og útiloka fjármálaöflin og glæpa bankana til þess að hafa áhrif á það hverju komast inn á þing. Takkaði fyrir Sturla. Þetta 13. og 20, nei hvað var þetta? Já, spurningin snýst þetta seinna atriði hjá þér. Þú varst að vekja athygli á hinu og ekki beinlínis spurning þar. Þannig að ég ætla að fá að túlka þetta þannig að spurningin snúist fyrst og fremst þennan 5% þröskuldur. Já, 5% þröskuldur hvort að þið munu beiti ykkur fyrir því að hann verði aflagður, leggja fram frumvarp það. Núna get ég, nú ég búin að hefja leikinn á báðum endum og ég ætla að byrja þá í miðjunni. Andrea, ég ætla að fá að byrja á því að spyrja þig að þessu og svo Ara Trausta, Herdís í Þóru, svo Hannes, Ólaf Ragnar og Ástþór. Gerðu svo vel, Andrea. Takk fyrir. Þessi 25. grein hefur verið dálítið mikið í umræðinu núna og það eru mjög skipta skoðanir á því hvort... Hvað segiru? En ég vil einbeta mér að þessari 25. grein því að hún hefur verið mikið í umræðinu og það eru mjög skipta skoðanir á því hvort að forseti geti yfir höfuð beitt henni. Og þar bent á að forseti láti ráðherra framkvæma vald sitt. Ég hef sagt að ég vil nálgast stjórnarskrána og embættið þannig að ég vil byrja á því að halda þjóðfund og bera mig saman við þjóðina það hvernig viðmiðunarreglur ég eigi að starfa hvernig reglum ég eigi að starfa eftir í embætti og ef að þjóðin kýs að nota þessa grein til þess að ná fram vilja sínum, þá væri ég tilbúin til þess, en eingöngu, ef þjóðin kýst það. Takkaði fyrir, takkaði. Já, ég hef verið að heimila að forseta frambjóðundunum að svara eins og þau sjá sér hag í og svo metur þú það. Ari Trausti, þú svara næstur. Ég verið að játa að ég skil ekki spurninguna, því miður. Nei, við skulum ekki endurtaka hana, en ég skal samt segja það sem mér sýndist Sturla vera að spyrja. Verðir þú kjörinn forseti? Ætlar þú að beita þér fyrir því að 5% þröskuldur í lögum framboð til Alþingis verði lagður niður? Ekki að óundan gengnum umræðum. Ég sé, við þarf að fá að heyra rökin með að móti 5% þröskuldi. Ég get ekki svarað því að því. Já, sakaði fyrir. Vissulega máttu svara var spurningin fól í sér meira, en þetta ágætt núna. Gerðu svo vel, Herdís, vilt þú? Ég eiginlega verð að játa það varðandi þetta leggja frumvarp, að forseti lýðveldis geti látið leggja fyrir alþingi frumvarp til laga og annars samþykkt að þá þetta ráðherra sem hafa farið með þessa löggjafar aðild. Þetta ekki, ég sé ekki hvernig forseti til dæmis í andstöðu við kannski meiri hluta þingsins ætti að sjá sér ekki að gera það, ætti að sjá einhvern ávinning af því að leggja fram frumvarp. En þetta hérna, þetta bara, ég get ekki séð það eins og stjórnarskráin blasir við í dag, að þetta væri hérna raunverulegu möguleiki. Já, takk. Þóra? Nei, ég held að sé ekki hlutur fórsetta að leggja fram frumvarp á Alþingi. Hannes Bjarnason? Ég sammálað Þóru og Herdísi. Ég sérstaklega Herdísi að ég les ekki stjórnarskrána þannig að fórseti hafi möguleika á því að leggja fram
frumvarpun laga til þetta. En hins vegar þá hef ég enga trú á því að það veri nægjanlegt að fjarlæga þetta ákvæði 5% þröskuldin til þess að það eitt í sjálfum sér veri alls ekki nóg til þess að berjast móti fjármagnsöflunum sem liggja baki ótal mörgum framboðum. Takk þér. Ólafur Ragnar, 5% þröskuldur og réttur til að leggja fram frumvarp? Já, 5% þröskuldurinn á vissan hátt óeðlilegur ef við viljum reyna að tryggja jafnrétti milli fólksins í landinu. Og þessi þröskuldur svona ákveðin öryggisventill sem flokkakerfið í landinu sett á laggirnar til þess að tryggja það að þeir sem sitja á þingi séu svona fulltrúar einhver afla allavega. En við allir þeir sem kunna einfaldan prósentreikning sjá það að þegar við tökum fjölda þingmanna að þá geta menn öðlast rétt á því að eiga þingmann í ljósi jafnræðisreglunar þótt þeir nái ekki 5% þröskuldur. Varðandi það að forseti leggi fram frumvarp að þá velti Sveinn Björnsson þessu mikið fyrir sér og það sýnir það að í hugum Sveins Björnssonar var þessi möguleiki lifandi. Og hann leita á það að forsetin gæti haft þennan rétt og gæti stundum borið skilda til þess að gera það. Hins vegar sýndi reynsla hans og einnig greining sem við getum framkvæmt á hverjum tíma að þótt að forseti sendi alþingi slíkt frumvarp sem ég tel hann geti gert, alveg eins og Sveinn Björnsson taldi að hann gæti gert það, var ég sammála Sveinum það að það er hægt. En það þjónar litlum tilgangi ef að þingið hefur svo það frumvarpað engu og tekur það ekki einu sinni til umræðu. Hvað þá heldur láta það fá eðlilega þinglega meðferð. Já. Þannig að þá þetta bara innantóm athöfn sem ekki skila neinum árangri og það var í raun og veru það sem Sveinn kom stað á sínum tíma. Þakka þér fyrir. Ástþór Magnússon, þú líkur þessum hring. Já. Sko, þessi 5% þröskuldur algjörlega óeðlilegur og það annað sem er mjög mikið vandamál í sambandi við lýðræðið og það það að flokkandi sem að sitja á þingi, þeir fá stóra styrki, fjármálastyrki til að fara í framboð meðan að ný framboð fá ekki krónu. Og ég ætla að minna ykkur á að ég kom í sjónvarpssal eftir síðustu alþingiskosninga með epli og appelsínur. Og ég ætla að byggja ykkur að rifja upp ástæðuna fyrir því. Og hún nefnilega þessi aðal brotalöm sem ég sé á lýðræðinu og hef talað hér ítrekkað í kvöld, að það eru ríkisfélagarnir sjálfir sem standa í veginum fyrir lýðræðinu í landinu. Ég kom með epli og appelsínur, fullan poka af eplum og eina appelsínu. Pokin af eplunum voru innslögin sem að annað framboð, lítið framboð, fékk Silfri Egils og öðrum umræðuþættum á RÚF og appilsínan eitt stykki var umræðan sem að lýðræðishreyfingin fékk í aðdraganda þeirra kosninga. Enda voru úrslit kosningarna nákvæmlega eftir þessu. Takk aðeins fyrir. Hvað með að leggja frumvörp á Alþingi ég tel að sá farvegur eigi að vera fyrir hendi. Mér finnst það góð leið til að geta vakið athygli á frumvörpum þó að það geti gerst. Ég tek undir það hjá forsetanum að þingi fjalli ekki það. Þá allavega er þetta stór áskorun á þingið að koma frá forsetanum slíkt frumvörp. Já, þakka þér. Nú er það þannig að Gísli Tryggvason situr hér mér til hægri handar en ég hef ekki séð ástæði til þess að gefa honum tíma til að tjá sig hérna það sem hann gæti fjallað hvað var þar stjórnlega ráð því að það svo mikið sem hér til umræðu en það kemur þó að því